أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ben Hazreti Ebubekir döneminde yapılan başarılardan bahsediyorum. Şimdi onlardan bazı detaylar vereceğim. Oradaki haklardan da bahsedeceğim. Bu insanlar İslamiyet'i kabul edenler kendi dinleri üzerinde sabit kalmışlardı. İslam hükümeti onların denetimini üzerlerine almışlardır. Onlara bazı şeyler zorunlu kılınmamıştır. Onların zenginlikleri, insan hakları ve küçük bir vergi alınmıştır onlara. Bunlara cizye denilir. Bu sadece yıllık olarak 4 dirhem alınırdı ve sadece olgun ve iyi sağlıklı olanlardan alınmıştır. Yaşlı olanlar, çocuklardan ve hastalardan bunlara dahil edilmemiştir. Esas olarak sakat olanlar İslam bütçesinden sağlanmışlardır, desteklenmişlerdir. Irak ve Suriye'nin ele geçirilmesinde belli kabileler, belli halk belli dönemde cizye verdiğinde İslam hükümeti altına girmişlerdi. Böyle anlaşmalar yapıldığında kiliseler ve temple'lara hasar verilmeyecektir. İbadet yerlerine hasar verilmeyecektir. Kaleler, düşmanlara karşı olan kaleler yerle bir edilmeyecektir. Aynen onun gibi söylendiği gibi onların haçları esas olarak onlardan alınmayacak. Hatta onlar kendi işlerinde krosu yani haccı tutacaklardır. Hazreti Ebubekir döneminde Hira'da Hazreti Halid bin Velid orada anlaşma yapmıştı. Bunlardan bir tanesi öyle yaşlılar herhangi bir iş yapamazsa, hastaysa, bazı hastalıklardan eziyet çekiyorsa öyle fakir olmuşlardır ki onlar dini insanlar onlara vermeye başlamıştır. Cizye onlardan artık alınmamıştır. Onların cizye vermesi gerek yoktur. İslam hükümeti altında Müslümanların sorumluluğu onları İslam bütçesinden onları destekleme görevidir. Başka milletlerde Müslümanlar artık eğer onlar başka yere giderlerse onların ailelerinden sorumlu değildir. Hira insanları Halid bin Velid'in anlaşması sakat olanlar, çocuklar, papazlardan alınmamıştır. İhtiyacı olanlardan da alınmamıştır cizye. Yapılan anlaşmaya göre. Yine Kur'an-ı Kerim'in tamamlanması vardı. Hazreti Ebubekir tarafından
yapılmıştır Kur'an-ı Kerim'in derlenmesi. Hazreti Ebubekir Sıddık zamanında çok büyük bir başarıydı. Kur'an-ı Kerim'in derlenmesiyle ilgili çok büyük bir başarı yapmıştır. Cengi Yamama'dan başlamıştır bu. 12 bin kişi şehit olmuştu ve birçoğu hafızlardı, birçoğu hafızdı. Söylendiği gibi orada öldürenler hafızlardır. 700 kişiydi derler. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu dönemde Allah Teala ona bir fikir vererek Kur'an-ı Kerim bir yerde toplanmalıdır. Bu fikri Hazreti Ebubekir'e söyledi. Bu Buhari'de de bildirmektedir. Ubeyd bin Zübeyir, Hazreti Seyyid bin Sabit'e haber verilerek savaştan sonra Yamama insanları Hazreti Ebubekir onu çağırdı. Orada ne gördünüz dedi. Hazreti Ömer bin Hattab orada Hazreti Ebubekir'le oturuyordu. Hazreti Ebubekir, Ömer bana geldi ve ona Yamama Savaşı'nda birçok hafızlar şehit oldu. Ben korkarım ki belki Kur'an-ı Kerim'i hatırlayanlar onlar vefat ettiler. Bunun nedeniyle Kur'an-ı Kerim'in büyük bir kısmı unutulacaktır. Bu tehlikedir. Kur'an-ı Kerim bunun için derlenmelidir. Hazreti Ebubekir Zeyd'e ben Hazreti Ömer'e cevap verdim. Bu görev nasıl yapılabilir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamıştır. Hazreti Ömer Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bunda iyilik vardır. Bunu Hazreti Ömer bana birçok kereler bahsetti ve Allah Teala bunu bana birçok kereler haber verdi, söyledi. Hazreti Zeyd, Hazreti Ebubekir, ey Zeyd dedi. Hiç şüphesiz sen zeki bir insansın. Herhangi bir lekeden, herhangi bir eksiklikten uzaksın. Sen Kur'an-ı Kerim'i yazardın vahiy olduğunda. Bu Kur'an-ı Kerim'in parçalarını bul, nerede bulabilirsen. Hazreti Zeyd, Allah Teala yemin ederim ki eğer bir dağı bir yerden öbür tarafa götürürsen ve bunun için beni görevlendirirsen derlemek son derece zor bir iştir. Ben bu görevi nasıl yaparım? Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu yapmadı. Allah Teala'ya yemin ederim ki dedi Hazreti Ebubekir. Bu en güzel davranıştır. Hazreti Ebubekir bunu birçok kereler tekrar etti. Hazreti Zeyd, Allah Teala benim kalbime bunun doğru olduğunu söyledi. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ebubekir'e de Allah tarafından emniyet verildi. Sonra bu Kur'an'ın parçalarını aramaya başladı. Beyaz taşlara ve yapraklara belli yerlere yazılmıştı. En sonunda Ebu Hüseyme son Sure Tövbe'nin son bölümünü buldu. Hiç şüphesiz aranızdan size peygamber gelmiştir. Bu sonuna kadar bulundu. Kur'an-ı Kerim'in bu şekliyle Hazreti Ebubekir'de kaldı. Daha sonra Hazreti Ömer'in kızına geçti daha sonra. İmam Bakri hadisle Kur'an-ı Kerim'in toplanması ile ilgili o Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e vahyedilerek sahabeler herhangi bir değişiklik yapmaksızın onları zaten yazmışlardı. Sahabeler Kur'an-ı Kerim'in onları toparlaması da hadiste bulunmaktadır. Bunun ilk önce yapraklara, ondan sonra deve derilerine ve yazılmıştı. Sahabeler korkuyordu. Eğer bu hafızlar yine şehit olurlarsa o zaman unutulacaktır. Ebu Bekir'e gelerek bu parçalar bir yerde toplanmalıdır. Bütün sahabeler aynı fikirde oldular ve onun için de hiçbir değişiklik yapmadan, ilave veya eksiklik yapılmadan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den duydukları gibi onu toparladılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
Kur'an-ı Kerim'i sahabelerine okurdu ve onlara sırayı da öğretmiş ve bugün yine Mus'af'ta gördüğümüz e, sırası aynıdır. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e öğretmiştir. Vahiy ile ilgili olarak bu vahyi, bu bölümü şuraya, şu bölüme yerleştirin diyordu. Kur'an-ı Kerim'in toparlanması ile ilgili olarak Hz. Ebubekir döneminde yapılmıştı. Hz. Ali bu nedenle Allah Teala rahmetini Hz. Ebubekir'e vermişti. Çünkü o ilk önce Kur'an-ı Kerim'e şekil vererek kitap haline getirmişti. Hz. Müslim Maud ikinci halife hazretleri Kur'an-ı Kerim'in toparlanması ile ilgili olarak şöyle diyor. O noktada olmayan şey Kur'an-ı Kerim daha bir cilt olarak toparlanmamıştı. Düzenlenmemişti. Kur'an-ı Kerim'i Yamama döneminde 500 kişi şehit edildi. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e gelerek Kur'an-ı Kerim'i hıfzedenler öldürüldü. Hala yine yapılacak savaşlar da var. Eğer diğer geri kalan hafızlar da öldürülürse millet şüphe edecektir. Onun için Hazreti Ebubekir ilk önce kabul etmedi ama daha sonra toparlanması yani Kur'an-ı Kerim'in bir araya getirilerek bir kitap haline getirilmesinde aynı fikirde oldu. Hazreti Ebubekir, Hazreti Sa'd çağırarak bu görevi ona verdi. Hazreti bin Sabit, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Kur'an-ı Kerim'in vahiylerini yazardı. Sahabeler onu desteklemek için tayin edildi. Binlerce sahabe zaten hatırlıyorlardı, ezberlemişlerdi. Binlerce sahabeyi bir araya getirmek mümkün değildi. Onun için Kur'an-ı Kerim'i nereye yazılmışsa onları bulun ve çok dikkatli olun. En azından Kur'an-ı Kerim'i iki hafız yazılı şekillerini tasdik etsinler. Kemiklere yazılan veya nerelere yazılmışsa onlar bir yere toplansınlar ve bunları hatırlayanlar, ezberleyenler onu tasdik etsinler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra orta dönemde eğer bir kişi bu kitap her gün okunmaktadır ve her Ramazan'da Müslümanlar onu yüksek sesle başka insanlara okurlar ve ayrıca devamlı olarak da ezberlerler bunu. Bütün Kur'an-ı Kerim'i binlerce kişi başından sonuna kadar hıfzettiler ve onu ezberlediler. Tabii bu bir kitap olarak toplanmamasına rağmen birçok sahabeler onu yazdılar ve onlar hep parçalar halindeydiler. Bir kitap olarak, bir bölüm olarak toplamak nasıl olabilirdi? Tek bireyler için kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında zaten Kur'an-ı Kerim'i yazmak için atanmışlar ve hafız olarak da onları bilirlerdi. Kur'an-ı Kerim her gün okurlardı. Nasıl olabilirdi? Herhangi bir hata olabilirdi. Başka Kur'an-ı Kerim'i hatırlayanlar o hataları yakalayabilirlerdi. Eğer gerçek olan şey hiçbir şekilde bütün dünyada bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in saklandığı gibi saklanmamıştır. Burada Kur'an-ı Kerim çok güvenilir bir şeydir. Hiçbir ilave veya onu eksiltmemiştir. Kur'an-ı Kerim bugün bile bir takım iddialarda bulunurlar. Bu iddialara karşı cevap verilmiştir. Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bile itiraz edilirdi. Bu tamamen yanlıştır. Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yazılmıştı. Hz. Osman'ın bildirdiğine göre Kur'an-ı Kerim'in
herhangi bir bölümünde bakıldığında Kur'an-ı Kerim bir yazıcı çalar ve çağırır ve bunu Kur'an-ı Kerim'e koyun derdi. Nasıl olur da Kur'an-ı Kerim tamamen yazılmamıştır Kur'an-ı Kerim'in önünde, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önündedir diye. Bu aptalca bir şeydir. Hazreti Ebubekir'in hayatında Kur'an-ı Kerim bir cilt halinde değildi. Hazreti Ömer, belki insanlar Kur'an-ı Kerim saklanmamıştı diye düşünebilirler. Onun için bunları Hazreti Ebubekir'e söylemişti. Bazı tekliflerde bulunmuştu ve bu uygun olarak şimdi Kur'an-ı Kerim'e kitap şekline getirelim. Ona dememişti bunu yazılsın veya dememişti. Fakat Hazreti Ebubekir Zeyd'i çağırarak bu Kur'an-ı Kerim'in parçalarını topla, icmahu demişti. Yani onları bir yerde topla demişti. Onu yaz dememişti. Kısacası bu açıklamalar bugün bize Kur'an'ın parçaları bir yerde toplandı, yazılmadı. Hz. Ebubekir'in halifeliği döneminde Kur'an-ı Kerim bir cilt haline getirdi. Daha sonra Hz. Osman döneminde de bütün Müslüman dünyası bir pronunciation'de bir araya geldiler. Hz. Müslim Maud, Hz. Ebubekir'den sonra Hz. Osman döneminde farklı kabileler ve farklı kıraatler, Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, Müslüman olmayanlar üzerinde olumsuz bir etki yaptı. Bu nasıl olur da bazı insanlar farklı şekilde okurlar, farklı aksanla veya pronunciation'la okurlar. Bu başka bir lisanda yoktur. Arapça hali. Arap olmayanlar bunu bir şekilde duyanlar bir kabile bunu başka söyler, öbürü başka söyler. Aslında aynıdır. Hazreti Ebubekir'e bir öneride bulunarak bu bir araya getirilenler kopya edilmeli ve farklı ülkelere gönderilmeli ve bu orijinali bu yolda söylenmelidir ki başka bir pronunciation'la izin verilmemelidir. Hz. Osman kesin olarak uygundu. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında Araplar kabile hayatı yaşarlardı başka kabilelerden. Onun için onlar kendi pronunciation'a göre konuşurlardı. Bununla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in beraberce aynı elinde toplanmışlardı. Bu genel bir lisan olarak değil, o cahil insanlar şimdi artık hangi kabileden olursa olsun şimdi onları beraberce entelektüel şekilde okurlardı. Araplar bilirdiğinde şimdi artık ülke lisanı haline gelmişti. Şimdi onun için ülke lisanı devamlı olarak Kur'an-ı Kerim'e yerel şekilde okunması ve böylece Arap olmayanlara böylece şaşırtmasınlar. Hazreti Osman Mekke'nin bütün topraklara onlara Mekkeli pronunciation'ın dışında hiçbir şekilde kabilenin başka söylenmesi, okuması kabul edilmemelidir. Avrupa yazarlar veya Arap olmayan yazarlar bunu itirazda bulunarak Hazreti Osman yeni bir Kur'an yazdı derler. Esas olarak bu söylendiği gibiydi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yazar. Kur'an-ı Kerim hiç şüphesiz orijinal şeklindedir. Hepsi, bütün kritikler, karakterler aynı yolda korunmuştur. Aynı şekilde korunmuştur. Allah Teala tamamen bunu korumuştur vahiyle.
melekler vasıtasıyla inen vahiyleri korumuştur. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendi gözlerinin önünde her ayet vahiy edildiği gibi aynı şekilde yazılsın ve onları tam olarak toplamıştır. Her ayete, her bölüme yol vermiştir. Namazdan önce, namaz içinde veya namazdan sonra ta bunları hepsini sıraya koydu. Daha sonra o Rabbine kavuştu. Sevgili dostu Rabbine kavuştu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Hazreti Halifetül Mesih birinci Halife Hazretleri Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir ondan sonra aynı sıraya göre toparlanması emredildi. Sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Allah-u Teala üçüncü halife Hazreti Osman'a farklı işaretlerle orada telaffuz ortaya koyarak farklı yerlere gönderildi. Esas soru burada Hz. Ebu Bekir'in yazıldığı gibi nerede toplanmıştı? Hz. Ebu Bekir Sıddık, Zeyd bin Sadik dolayısıyla orijinal şekli Sahih ve Sidiki Hz. Ebu Bekir tarafından toparlanmıştır. Ondan sonra Hz. Ömer'e geçti. Hz. Ömer Mümin'in Hz. Hamza'ya verildi. Bunu başka birine verme dedi. Kim kendi telaffuzunu öğrenmek isterse ona verebilirsiniz. Hz. Osman'ın halifelik döneminde geçici olarak o orijinal şekliyle Hz. Hafsa'dan alır ve ondan sonra geri döndürdü. Marvan Medine'ye geldiğinde onun döneminde bu Hz. Hafsa'dan almak istedi fakat Hz. Hafsa onu reddetti. Hz. Hafsa'nın ölümünden sonra Marvan bunu Abdullah bin Ömer'den aldı ve onu mahvetti, tahrip etti. Hz. Osman bunu zaten korumuştu, saklamıştı. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu ilk yaptığı görevi ilk olarak kişinin ilk görevi, ilk başarısı Hz. Ebu Bekir'in başarısıdır. Onun ilk başarısı ilk önce İslamiyet'i kabul etti. İkincisi Mekke'de ilk cami kendi evinin önünde kuruldu. Üçüncüsü ilk önce Kureyş'le Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le savaşa girdi. Dördüncü ilk olarak köleler satın aldı ve onları bıraktı. İlk önce Kur'an-ı Kerim'i toparladı. Altıncısı Kur'an-ı Kerim'e Musaf ismini verdi ve ilk önce Halife-i Raşid'in de 8. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o hacın ilk lideriydi. 9. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o Müslümanlara ilk namaz kıldırmıştı. 10'uncusu ilk önce İslam'ın bütçesini kurmuştu. İlk halifeydi İslam'da. Ona ilk yardımcı verilmişti. 12.'si ilk halife olarak kendi Hazreti Ömer'e önermişti. 13. ilk halife olunca halifelik döneminde Ebu Kuhafa hayattaydı. 14. ilk olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona İslam'la ilgili isim vermişti. 15. ilk
İlk olarak ailesinde babası sahabeydi, Ebu Kahafa. Hazreti Ebu Bekir'in kendisi sahabeydi. Oğlu Abdullah bin, ayrıca torunu da dördü de sahabeleriydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar Hazreti Ebu Bekir ilk kezdi. Bunlar da birinciydi. Hazreti Ebu Bekir kendisiyle ilgili olarak onun Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Ayşe ile ilgili olan ilişkilerinde bireysel olarak bir kişi ona söylüyor, tek olarak yürüyordu. O çadırında Hazreti Ebubekir gibi değildi. Hazreti Ayşe'ye sorduk. Bize Hazreti Ebubekir nasıldır? Hazreti Ayşe, Hazreti Ebubekir çok açık tenli ve zayıf ve çok az, yanaklarında eti yoktur. Türbanı kafasında bile durmuyordu. Yüzü öyle, gözleri içinde ve alnı biraz dışarıya doğruydu. Ben Hazreti Enes bin Mali'ye sordum. Hazreti Ebubekir ile ilgili. Evet, saçlarına ve bıyıklarına, sakallarına kına yakardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Rabia bin Cahver ve Hazreti Ebubekir ile ilgili olarak ona bir toprak verdi ve farklı anlaşmazlıklar vardı ağaçla ilgili. Bu anlaşmazlıkta Hazreti Ebubekir'e biraz sert söyledi. Daha sonra pişman oldu. Rabia dedi, sen çok bana sert söyledin. Şimdi bunun karşılığını benden al dedi. Sen Hazreti Rabia bunu reddetti. Yapmadı. Her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve bu olayı anlattılar. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabia, ona sert davranmasaydın keşke ona dua etmeliydin. Ey Ebu Bekir, Allah Teala seni affetsin diye söyledi. Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca öyle derin bir etki yarattık üzerinde, ağlamaya başladı. Ve ondan sonra söylediği gibi bir keresinde Hazreti Ebu Bekir bir kuş gördü ağaçta. Ey, sana bir haber vereyim. Sen ağaçta oturuyorsun, yemek yiyorsun ve oturuyorsun ve ondan sonra uçuyorsun. Senin hiçbir hesap vermeye durumun yok. Hesap verme durumun yok. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki yolda bir dal olup oradan bir deve geçse ve orada o deveyi, o dalı yese ve beni de yese ve onun midesinden geçerek beni dışarıya çıkarsa, ondan sonra artık bir insanlığımdan bir şey kalmasa. Hz. Mesih Maud Naba suresi ile ilgili olarak 41. ayeti kerime, müşrikler keşke ben toprak olsaydım diyeceklerdir. Belli Müslümanlar sahabelere karşı çok kötü kullanmışlardır. Hz. Ebu Bekir'e bu ayeti kerimeyi ölümü esnasında söylemiştir demişti. Onun için bu inanmamaktadır. Yani bu ayeti kerime yekulül kafirin eğer Hz. Ebu Bekir bunu söylemişse bunun anlamı kafirdir demiştir. Bu ayeti kerimeyi haşa Hz. Müslim Maud bunu açıklamıştır. Eğer bunu esas olarak güvenilir birdir. Bu ayet-i kerime onunla ilgili ise, onun imanı ise
bu müşrikleri reddetmiştir. Hazreti Ebubekir Allah Teala'ya olan ilişkim benim benim salih amelim ne de kötü amellerim dolayısıyla bana cezalandırmayacaktır. Bu gerçek bir müminin durumudur. Bir hadisle ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sık sık ben iyi salih amellerimden dolayı affedilmeyeceğim. Esas olarak Allah-u Teala'nın lütfundan dolayıdır. Burada kafir veya müşrik kullanılmıştır. Bunun anlamı ise buna karışanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın olanlar bütün zenginliğini feda etmişlerdir. O zaman 55 yaşındaydı ve onunla hicret etti. Kur'an-ı Kerim kim Hz. Bekir'le ilgili ise bu metafor olarak, benzetme olarak kullanılmıştır. Bu insanlar, fedakarlık yapanlar, onlara müşrik derler. Fakat ansızın diğerleri mümin olarak alınır. Hz. Ebu Bekir'in ölümünde bu zaman gelince Hz. Ayşe, ey benim kızım, biliyorsun ki bana insanlar arasında en yakın olan, en sevgili olan sensin. Ben şuradaki topraklarımı sana verdim. Eğer ondan istifade edersen o senin hakkındır. Bütün şimdi bana geri ver çünkü bunu kullanmıyorsun. Bu benim kontrolümde olacaktır toprağım. Çocuklarım arasında Allah Teala'nın kitabına göre dağıtayım. Allah Teala'ya öyle diyeyim ki çocuklarımın hiçbirine üstünlük vermeyeyim. Talimatınıza göre bu yerine getirilecektir. Şimdi size belirteceğim şeyden daha önce de başladım. Burada tekrar bahsedeceğim. Allah Teala halifelik verdiğinde ertesi günü Hazreti Ebu Bekir ticaret yaptığı elbiseyi giyiyordu. Halife seçildiğinin ertesi günü o elbiseyi, kumaşı omuzuna koyarak pazara çıktı. Ve Hazreti Ubeyde, ey Allah Teala'nın peygamberinin Resulü, nereye gidiyorsunuz? Ben pazara gidiyorum. Sen Müslümanların liderisin. Biz gidelim senin için bir avans imzalayalım. Yani bir alışveriş yapmaya veya ticaret yapmanıza artık gerek yoktur. O 2 elbise alacağını ve onlar eskiyince tekrar onu geri vererek yenisini alacağını söyledi onlara. Hilafetten önce yapılan masraflar ve ev için yapılan harcamalar için avans alınmıştır. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri, Hz. Ebubekir bütün imparatorluklarının lideriydi. O ne almıştı? Bütün hazinelerin koruyucusuydu. Fakat hiçbir şey almamıştı. Gerçekten Hz. Ebubekir çok büyük bir ticaret sahibiydi. Ne zaman herhangi bir geliri varsa Allah Teala'nın yolunda verirdi. Tesadüfen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Hazreti Ebu Bekir halife olduğunda o zaman hiçbir şeysi yoktu. Hilafetinin 2. günü birçok elbiseyi alarak pazarda satmak istedi. Hazreti Ömer ona sordu, ne yapıyorsun? Yemek zorundayım. Eğer bunları satmazsam nasıl satın alırım başka şey? Hazreti Ömer, eğer siz ticaret yaparsanız hilafet görevini kim yapacak? Hazreti Ebubekir, eğer ben bu görevi yapmazsam nasıl satın alırım veya yaşarım? Hazreti Ömer, siz hazineden avans alabilirsiniz. Hazreti Ebubekir, ben bunu yapamam. Benim ne alakam var? Hazineyle benim ne alakam var dedi. Hazreti Ömer, size Kur'an-ı Kerim buna izin veriyor. Dini işlerde bunun üzerine ona merkez hazineden avans verilmesi
için imzalandı ve o çok küçük bir miktardı. Ancak çok basit elbiseleri alabilmek, ailesinin de yiyeceklerini sağlayabilmek bakımındandı. İkinci Halife Hazretleri Hazreti Ebubekir'in bütün hazinelerin koruyucusu ve onun sorumluluğunda olduğunu söylüyor. Fakat ondan hiçbir şey, hazinelerden hiçbir şey almadığından bahsediyor. İbni Aba Melika'nın bildirdiğine göre Hazreti Ebubekir'in elinden bir şey düşerse devesine oturtur, ondan sonra onu alırdı. Ona niçin bize söylemiyorsunuz? Biz onu veririz size. Hazreti Ebubekir, benim sevgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana talimat verdi. Hiçbir şekilde herhangi bir şeyi istememem gerekirdi. Bununla ilgili olarak çok dikkat ediniz. Ahmediye Müslüman Cemaati'nin ikinci halifesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camide bir kişilerin sesini duydu. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir'in bizden ne üstünlüğü vardır diye tartışıyorlardı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun takvası bizde de var diyordu. Resul-i Ekrem bunu duyunca ey insanlar, Hazreti Ebubekir onun namazından dolayı veya orucundan dolayı üstün değil. Onun kalbindeki takvadan dolayı o üstündür dedi. Onun takvası kalpten gelmektedir. Onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlılığı, Resul-i Ekrem'i ve Allah Teala'yı sevmesi, ondan korkması o kadar üstündür ki onun davranışları ile kalbinde ne varsa aynıdır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'in makamı ile ilgili olarak bir yorum yapıyor. Devamlı ibadet edin ta ki kesin olarak emin olduğunuzda bütün karanlığın perdesi kalkacaktır. Daha önce ne olduğunuzu inanamazsınız. Yeni millet, yeni hayat, sanki yeni bir yaratık olarak gelmiştir. Bu yeni hayata sufiler baka denilir. Bu seviyeye geldiğinizde işte o zaman Allah Teala size ruh ve hayat üfler. İşte bu gizlidir, sırdır. Allah Teala'nın Resulü Hazreti Ebubekir'le ilgili eğer kişi yeryüzünde bir iskeletin veya ölü bedenin yürüdüğünü görmek isterse bunu Hazreti Ebubekir'i görsün. Çünkü Hazreti Ebubekir'in dindarlığını davranışlarından değil, onun kalbinden görürsünüz. Hazreti Ebu Said Hudri'nin bildirdiğine göre bir keresinde Hazreti Ebubekir'le yolculuktaydı. Kamp kurduklarında aralarında farklı bölümler vardı. Bazılarını bir çadır kuruyordu. Diğerleri de başka işler yapıyordu. Hazreti Said Hudri, ben Hazreti Ebubekir'le beraberdim. Bizimle bedevi vardı ve belli yerde kamp kurduk. Orada bir kadın vardı. Hamileydi. Bedevi kadına bir oğlun olmasını ister misin? Eğer bana bir koyun verirsen size oğul verilecektir. O kişi bedeviye bu hayvanı verdi. Kişi bir çeşit kelime verdi ve o hayvanı kesti. Sonra onu yemeye başladı. Biliyor musunuz? Bütün bu olayı anlattı. Bu kadına size bir oğul verilecek dedi ve onu tatmin etti. Hazreti Ebubekir bunu duyunca çok hoşnutsuzluğunu belirterek ağzından o yediği eti çıkarttı. Ben bu eti yemek istemiyorum. Bu şirk. Allah Teala'ya şirk koymaktır. Ben bunu yemek istemiyorum. Bir dua değildi. Hazreti Ayşe'nin bildirdiğine göre Hazreti Ebubekir bir hizmetçisi vardı. O bir şey getirmişti yemek üzere. O bir şey getirdi ve Hazreti Ebubekir onu yedi.
Hizmetçi dedi, bu ne olduğunu biliyor musun? Hazreti Ebu Bekir, nedir o dedi. Ben cahiliye döneminde ben fala bakardım ve öyle bildiğimden değil ama söylerdim. O bana bir şey getirdi. Hazreti Ebu Bekir elini gırtlağına sokarak boğazındaki bütün yemekleri çıkarttı. Yasaklanan bir yiyeceği o yemedi. Hazreti Abdullah bin Ubeyd, kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim elbiselerini arkadan yerden sürükleyerek giderse o cezalandırılacaktır buyurmuştu. Hazreti Ebu Bekir, ben de elbiselerimi yan tarafa atarım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bir gurur veya kibir meselesi değildir dedi. Senin burada bir kötü niyetin yok. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir keresinde Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediğini duyunca, sen bu insanlar arasında değilsin. Bu niyette olan değilsin. Belli bir hadis, belli kişinin elbisesiyle beraber olan hadis bu Hazreti Ebu Bekir'e uygulanmaz. Çünkü o tamamen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlı ve onu seven ve ona olan sevgisi son derece yücedir. Bir keresinde Hazreti Ayşe evdeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le çabucak konuşuyordu ve Hazreti Ebu Bekir buna gelince tolerans gösteremedi. Onu dövmek üzereydi. Sen Allah Teala'nın peygamberiyle böyle mi konuşuyorsun? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca kızı ile babası arasında durdu. Hazreti Ayşe ile Hazreti Ebu Bekir arasında. Hazreti Ebu Bekir'i bundan Ayşe'yi kurtardı. Hazreti Ebu Bekir gittiğinde şaka ile, görüyorsun, ben bugün senin nasıl babandan kurtardım. Bir gün sonra Hazreti Ebu Bekir geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe konuşuyor, gülüyor ve mutluydu. Bak, beni kavganın arasına soktun, şimdi mutluluğunun arasına da sok. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, evet seni de koyduk aramıza dedi. Hazreti Utba bin Haris'in bildirdiğine göre Hazreti Ebu Bekir'i Hazreti Hasan'ı aldı ve şöyle dedi. Benim anam babam sana feda olsun. Bu Hazreti Ali'nin sözü değildi. Ve Hazreti Ömer bin Hattab'ın kızı Uneys bin Hıza Sahmi kocasının ölümü üzerine dul kaldı. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri arasındaydı ve savaşa katılmış ve Medine'de ölmüştü. Hazreti Ömer bin Hattab, ben Hazreti Osman bin Affan'ı gördüm. Eğer istersen Hazreti Hafsa'yı sizinle evlendireyim. Hazreti Osman, bunun üzerine düşünürüm dedi. Birkaç gün sonra böyle bekledim. Hazreti Osman, zannedersem bu uygun değildir, onunla evlenmem. Hazreti Ömer, ondan sonra Hazreti Ebu Bekir'e gittim ve eğer isterseniz sizin evliliğinizi beraber ayarlarım. Hazreti Ebu Bekir sessiz kaldı ve bana cevap vermedi. Hazreti Osman'la ilgili olarak daha da Hazreti Ebu Bekir'e yöneldim. Birkaç gece bekledim. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hafsa'ya evlenme teklif etti. Ve ben onunla evliliğini hazırladım. Ondan sonra Hazreti Ebu Bekir benimle karşılaştı ve ben size sessiz kaldım, cevap vermedim. Evet dedi. Hazreti Ebu Bekir esas olarak bu meselede size biliyordum, ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Hafsa ile evlenme niyeti olduğunu. Eğer bir kişi Hazreti Resul-i Ekrem'in bir niyeti varsa onu açıklamak mümkün değildir. Onun için sessiz kaldım ben. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu arzuyu bırakmışsa ben sizin teklifinizi kabul ederdim.
Hazreti Ali radıyallahu anh'ı Hazreti Ebu Bekir ile ilgili olarak Hazreti İbni Abbas'la şöyle diyor. O ben insanlar arasında duruyordum. Hazreti Ömer'in ölümünden sonra onun için dua ediyordum. Bir arkama bir şey konuldu ve arkamdan e, dirseğini omuzuma koymuştu. Allah-u Teala size rahmet eylesin dedi. Allah-u Teala sizi iki sahabenizle gömsün. Çünkü ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birçok kereler ben Ömer ve Ebu Bekir şuradaydık, şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk dedi. Duydum. Çünkü Ömer ve Ebu Bekir'le beraber gömsün. Hazreti Ali bin Ömer'in talip olduğunu gördüm. Geri kalanları inşallah önümüzdeki hutbelerimde bahsedeceğim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina. Ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر